E fine patu ho o ku hene taha e ka o fine ko fine moyeni lava mai pe me Aotearoa ko e whakafonga mai o e unu Goula Academy ko e kulupu wako tamo lunga peeni ka mano puke o e whaiwa whakatonga i New Zealand o ku whakahoko ea he mopuna o tuila ko Amerika Pusiaki ko ia e Hawani o hene ai fine mui koin ko Losaline lolo hea ula ko o fine eni o Vesnia e mo whao ne lua ula ko Losaline ko le mai me wao nukunuka me hunga wawa me namo lahi me kotu hapai e pepe ki no muka fotu ha pe mo fere ai mea we fere mea ko ni tangata iki pe me kano o upolu ama kano lo to a e hau fola o si pe mo fu niu nai tu tolo a mo fu nga mata toa he kai ki to e heriak e tuku ke wafe ka whakato e taulunga me Aotearoa New Zealand fe unu Goula Academy Losaline lolo hea ula pas maki ko o te mena wa fifi Hola
Losali Neula, all the way from the land of the long white cloud, representing the Fe'unu Kola Academy to represent Aotearoa and our community into New Zealand. Whamao atu ki a Losali Neula, kei ka ngata peo na whafafonga mai o Fe'unu Kola, kei whafafonga mai pesi o tau kāinga tonga, me New Zealand, kei whepopo waki, o mai moa koe nuk mea ia tahine.